Céan Díomh accorda agus tá fáilte roimh fad go dtí an díospóireachta Craobh sa Chomórtas Díospóireachta Tríú Léibhéil an seo Gaelarna. Ifar a héin an géadal sios tá sé go húntaach gula míad thnáis a ggóúd ar a céile ríist ag an Oireachtas higamar go raibh díospóireachta going na bliana seocáta go raibh mar chuid de Oireachtas beag a bhí ar lína, but tá sé go húntaach a bheith i ggóúd ar a céile a ríist agus sin thnáis an seo i Gaelarna. So ifar a héin bhhailm fáilte a chur riamh an ceithre iarrainn atá páirteach an Satharn. So Foireann A atá díreach an sá ar Méabh Ní tá coláiste tríóide agus targaí bhuailbás mór de Róirí Ní Chonaill agus de Craobh Ní Chonaill. Foireann B atá i lárann sá ar Méabh Ní sin coláiste na hOllscoile Corcaigh, Pádraig Ó féin agus Méabh Ní Chonaill. Foireann C an coláiste Ollscoile Ballaclia, tá Céad Lálar agus tá Fionn Ó Drisceol. Agus ar Foireann D Ollscoil na Gaillimhe tá Seán Ó Galacóir agus Cléanna Ní Bhíonn. So, an rún a bheith á phléacha agus gach éon bhliain Bíonn ag iarraí in Gaeling go beocha mísrún atá iarrúnt don díospóireach seo agus chomá in iarrúnt don bhliain. So fiocamar an rún seo imlíana mar gur bheith an chuigú bhreile do radio na Gaeltachta. So sé an rún atá le phlé in jobh ná tá toghchaí na teanga a brathair na stáisiún radio agus telefíse Gaeilge. So sin an rún go bheith ann, beidh 7 nómad cainte ag a gach éon ó mthór, I tosnú le coláiste tríóide in sin I bhábhar an rún. Leis an 7 nómad sin tá sé roinnte in 3 chuid. So beidh búla don cligín in sin treis nómad amháin a rád as na fórna eile gur féidir le pointí ólais a ardú. Beidh búla don clog in sin a ríist ar an sé nómad a rád an gaintóir atá an sag bhfuil nómad fágacha agus a rá leis na fórna eile nach féidir le trasnú ar an gaintóir sin a ríist. Agus an sin beidh an clogín dearnach an sin ar an 7 nómad. So just mar sais cóirla ar na fórna bhuaicphointí le cailúnt má héin sibh thar ama. So just chun bheith cuaramach an sin ó thaobh an méid ama tá gaibh agus nach raibh thar fór nó thar an 7 nómad sin. So tá muid nach mór réigla tasnú ach amháin an caintóir atá going den láin jobh a chur ar in aithnadíomh seo Séamus Ó Scanláin, lárathóir radio agus telefíse an tá muid fíormhuíoch do Séamus go raibh sé nán a bheith lingin jobh agus be sé tar cainte dó iní go nimóig na moltóirí taréis na díospóireachta. So bhuailbás mór do Séamus Ó Scanláin. Beidh Séamus anis atógant an caithíróm maidir leis na hanamnacha a gléag agus ard na caintóirí. So tá snóise I gceann second. Just ó thaobh na daine atá sa halide déan cinnte bhfuil mhór go háin ar a laiad ar silent a goibh. Okay, just nach me gérad a choristeach ar na caintóirí agus chaimén rud hénig anamh le mog a háin I gceann second. So, tá muid nach mór réigla tasnú, fág mé hanis in lábheith Séamus sibh agus tasnó a sesin an díospóireacht an sin. Gur maith thomas agus fáilteú bar fad isteach anseo inniuh. Tás muid le Foireann A atá a bhábhar an rún tá toghchaí na teanga a bra éid na stáisiún radio agus na telefíse Gaeilge. Coláiste na tríóide imleach lia agus tugam cuidinis gon chéad chainteoir ó choláiste na tríóide Róirí Ó Scanláin. A chuir a Gael is mis Róirí Ó Scanláin, agus an éanacht le chomhdádóir Craobh Ní Chonaill, le rómid burt go láidir ar son rún an léinniu, a déir bhfuil toghchaí na teanga ag bra ar na stáisiún radio agus telefíse Gaeilge. Mar chéad chainteoir an léinniu riine úsle tá sé de fribhléid agam an rún seo a legan amachtaíomh. Agus sin ag leabhart hí na stáisiún radio agus telefíse Gaeilge tá man ag déanamh tagart
den na Canéile an Craoltóireacht, trí bhean na Gaeilge amháin, go digitoch an telefís agus a bhirm radio, na hairthunta agus líne. Agus sinnig díú an mríthair ag bra. Ein tíimid burt go sé ríhabhachtach a thuléirú nach déir an rún gomíimiid ag brethir na stáisiún seo amháin, a gúil na stáisiún seo mar lúba, is sláire mór na Gaeilge. Agus a gás hauchaí na tanga a ghuiúsle. Is gnéí seo bhfuil mid a lé ar ein intin faoihí, agus bhfuil mid goléir a glurg an tura céin a wehi. Go mai or danga á leabhart na blianta atá macro. Mar a leir mid burt, credimid go mai. A go bhfuil sé seo ag bra ar na stáisiún radio agus telefíse Gaeilge. Mar a leir mé a ghuiúsle agus mar a leir cuimhe imóíig agus ag leabhart faoi deisian a fostíochta stáisiún nua cúla cethir agus ról na síimsíochta in or saolta ní cá suúrach é seo. Ní amháin go táhacht as cuimse ag buint leis na stáisiún seo tá tauchaí na tanga ag bra arthú. A ghuiúsle buíoch radio na Gaeltachta, 5 blian ó hen, gan doubt an stáisiún radio Gaeilge bhfuil an tóras mó timpeall na tíre. Céin ar tháinig sé ar an bhód go ní na 1970, buíoch é ar gealtain sa tugach in 1924 leis de 108,000 an stát, ag an 110 a bhórthas. Hiag ceanirí an téirstát a ghuiúsle an tábhacht a mech na stáisiún radio seo. Bhfuil a ghuiúsle bhíon ceart acu. Ní radio na Gaeltachta ach ag dul ó neart go neart agus iad mar chartlinn muntangachas mó ar dain, agus le bunú stáisiún ar nós radio na lifa im lá clia, radio fáilte méil firste, agus radio rírá, ar lína, ar fud an dain, le rítar an talamh atá ann den na stáisiún radio Gaeilge. Níos tábhachtaí fós, gur éileh atá léirithe ó phobal mór Gaeilge, pobal a gaiilimid dá bhí mis ré leis na stáisiún seo. Fágí mé faoi chuimhe é leabhart fao na deisina a dogan na stáisiún seo, de phobal na Gaeilge an airnáil na manach, bhhailm sé ar dús léimte John sport. Tá clú agus cá ar TG Car ó héobh Craoltóireachta sporte. Ar an tríú lá sa fid, de bhí bealtainna na bliana sicáte, thug an stáisiún a gcionn, ar 829,000 duine agus iad ag creile cluichí sreatha cum an lúclas Gael. Ní léinn inar ar ghuiúsle. Bíonn clúd a cuimse hacu ar cluichí CLG, rás an roithíochta, an rugby fiú, tuigeann lucht dheisgurt bhlá clia cad is bríle údanis. Ach go ná rire a chuirde an gné a scar an TG Cahar ó éon stáisiún eile ná creile sport na man. Le chlóracha bio agus chlóracha bhuaicphointí de sport cosúla pell na man, soccer na man, pell austrálach na man. Tá slú omláin nua á bhealach chuig an stáisiún agus dá bhór i drón na Gaeilge. Ní hamháin gúil TG Cahar na mula ó héobh creile sport na man de. Ach tá teagháil le tanga an nófráil acu. Tuigeann siad an tábhacht atá buint leis an stáisiún de hauchaí na tanga. A ghuiúsle mat mid géirí go mbeidh tauchaí ráfar ag an tanga. Cahamid sin féin a thógáil go dá riire, agus mat mid géirí go dógfar an tanga go dá riire, cahamid na stáisiún seo chéimhnú. Stáisiún a bheabhraíonn dún luchan agus tradiisiún atá grílóir an bhéilechas. Son rítar éis seo agus TG Car a creile an fleacheol mar himpla, imachtaí Oireachtas na Samhna. Ómós míthádí ag ochtó, a raibh lucht féchanna, de 180,000 duine aige an bhliain se chatte. Chomála sin, más dara ó Canéide ag dul thar láir, chun chuirsí dhéanamh an CLGs na Stát Aontaithe. Nu más chlór fashinéise é, faoi thorga an Viagra ag gundé churcí. Tá caid an iontoch ord ag TG Cahar. Caid an atá ag ordú, a scír den lucht féchanna bliana an dhéag bliana. Fógríoch an bhliain se chatte, greibh TG Cahar, mar an séú stáisiún is mó féchanna ar sa tír. Níos irde ná BBC a dó, níos irde ná Channel 4, níos irde ná Virgin Media 3. Gan fiú trácht dhéanamh, an na stáisiún radio ar nós rírá agus radio na lifa. Atá labathe in lór nuáíocht agus ar nuacht an cheol agus síimsíocht is New Hampshire ag freastal ar an éasó go ghuiúsle, rud faoine leróí cuimhe i mo dhéag, a ríis. Chomála sin a ghuiúsle cad faoi lucht na neis imircaig, nach meach deis éisteachta acu gan na stáisiún seo. Ní hamháin gur bhean, bio, bríomhre iad na stáisiún radio agus telefíse Gaeilge, a bhreastalíonn ar phobal na Gaeilge. Agus ní hamháin gur chartlinn a tábhachtacha iad dar muntanga. Is gnéthe iad seo ar féidir le phobal na Gaeilge a bheith aontoch bródú lasú. Agus tá mé géirí fille ar nuacht. Tá nuacht ar ceann dus na gnéthe is tábhachtaí in or saolta. Sé méid is lú a bheith ag aine a lurg. A ghuiúsle tá caid an ar seoirta ag TG Cahar agus radio na Gaeltachta atá ar chóchéim is na stáisiún bhéil eile. Bhreatham éis seo, nuair bhí siad an ann tacht ar ghuine, le linn titim Kabul san Afghanistan a raibh Gaeilge acu agus tuairiscáil loithreach beann. Og sé cheann sin a ghuine úsle, mar éon leis na stáisiún go generálta.
Denan an nuacht celóra rudí atá gaelach ó bháin. Rudí scaran pobl na Gaeilge ó ein phobal eile. Rudí nós scéile bás. Nu ócáid agus imachtaí atá siúl I gceantar Gaeltachta. Nu éachtaí nach meic sim. Ach dat u een heel fas waar die spoot heel mee. Dan de geeltacht is na geeltacht agus de janter tagart a de nucht na geeltacht een hege kahar agus raad na geeltacht maar zijn heel zich frasel er woordvobel na geelige. Wat niet een team le sin tá radio na Gaeltachta fáil FM timppel na tíre agus ní haháin gannn siad créile gohfuiln siad gohrasalíonn siad nuacht I muintir Gaeltachta, ma éisian tú ag dóigh a chlog RTí radio a hain, agus ag go leithir sé cahar an Ray Darcy, agus ag seachta chlog a ríis, rih Sean Cox arena, tá siad RTí radio a hain, ag leabhart, agus ag denmh tuairt dus na rudí atá ag toirliú go hidir náisiúnta, aon leis na rudí atá ag toirliú I gceantar Gaeltachta. A chuoine úsle, muna meic na stáisiún seo agan. Conna sa bhrasta líam is loch na Gaeilge. Conna sa bhálham is caintóirí nua. Conna sa meic tauchaí agan. De lís de níon na stáisiún seo cás na Gaeilge. Agus meabhraíonn sé dúin an cúise chridimear son na stáisiún seo an géadúil síos. Tríú raibh daoine sa seo mar seo pórtach ann. Cred siad, cred sibh, cred an féin agus cred an chóglachaí cuimhe. Go bhfuil tauchaí na tanga ag bra na stáisiún radio agus telefíse Gaeilge gurh céad maithagah. Gur maith rúí, nis tú go idir aigtí Foireann B atá in náid nó a gunne an rún, choláiste na hallscoile corca mar sin, agus an chéad chainteoid Pádraig Ó féin. Cur í fáilte ribh. A chahéirlaigh a bhiltóirí a luchtar a súide, agus a cháir de Gael. Is mé sé Pádraig Ó féin, ó chláiste na hallscoile corcaig. Agus tám héin agus mo chomhlachaí Méabh Ní Chonaill, glan a gcuine a rúnsa, há tauchaí na teanga I breathair na stáisiún radio agus telefíse Gaeilge. Is stóir an áfuil bon na báis, céal ná réasún, in buid leis an ráitis nefisiachsa. Bet sa chuirsís ar na nithir a bhfuil a Gael na breathair ná ríide, agus beag mo chomhlachaí Méabh I tráchtar bheá na meán sé asisiúnta. A chuir dúis, ní mórdam ardiscint an rúnsa a léirú díomh. Tauchaí, Sne lá máireach, agus Lánaí Alexan, agus Déimríon a Róin, agus Ciad Blian Róin. Gobanúsach a bhfuil Róin amach. Teanga, ar deanga bhín á Gael na hagestan sa. Teanga á láirt leis na cianta carabracha. Na mílte blian sa a bhéin stáisiún radio nó telefíseán, sálaigh. Ig bra, ig bra, ig bra, ig bra. Seo hiad an dá ócail is táchtaí an sa againn. Nuair a tú brethir a daigint, Cílín sé nach bhéad fáid díanamh ganna. Gúir sé go thomláin riachtnach. Céad fáin géad a testáil. Mar hampla, haimidir fada brethir oxygen cumreachtaint. Nó béidir, be míidir fada brethir risce is Panadol a máireach. Tá cíal docht dain dáiríide ag bia. Agus nála gíig do locht na rasúide, an bhrí a chasa agus a lúba mar a irindómh hénig. Agus ar deire, stáisiún radio agus telefíse Gaeilge. Haimidir seachtar radio na Gaeltachta. TG Carr, radio na Lifa, agus a hiile nach iad. Ná Rory, tuair féin ara ní bhaineann nuacht Gaeilena RTí leis an núnsa nachart, mar ní meán Gaeilena sin ach mír beag Gaeilena ar stáisiún Bíonn. Ná, tuair féin ara chomá, nach iad na meán Gaeilena I got na hagestansa, ach a radio agus telefíse bháin. Na meán se naisianta mar iad fá gléachar a stocha. Rud gin níl hiag Méabh telepléir I gceann tamil. Caimid bheith anna gáirí fe ochlaíocht na núnsa. Be glochtan na súr I ggéir an díospóireachta a gairú agus a chasa, gus ais I bhábhar I gcuine na stáisiún radio agus telefíse Gaeilge. Ach ní mars na há. Há rúnsa anna hiléir ar fad. Haimidir plé ciúcha bhfuil, nó náfuil, tauchaí na teanga I breathair na stáisiún, agus is riile ar dúine náfuil. Is breáilims, ornadí agus TG Carr a raon, agus táid le molla. Ach ní féidir a rá gúil tauchaí na teanga breathartha. Ach cad ar a han si brea. Tá tauchaí na teanga I breathair roiine. Hain si breathair his móthóirí, líní a láirt lín na báistí. Smáhannaí siúna Gael agus Séamus Ó Scanláin. Ach ní féidir le siúd goin na bhuana dil Gleneagle. Ní hí Mary Aggie, a bheith léamh scéalta na Linn a bhastíthe. Ach a tuis móthóir.
Mar bhfuil tuismóirí sásta go an leir sin lenaí. Tá hiran, agus ní léon táchaí an deanga. Beag Bíonn ar réidió nó telefís. Tá táchaí na teanga beach mar bhún teorí agus scorna. Cámach an teanganiuh, marach na scorna gailteachta, marach na gailscorna, marach na mún teorí a spiag agus a bhúscail sim sa ghailn, in an nóin in acrachtaí. Síon scoil crí láir a phobal, a go háirithe fan dua, agus is cinnteag meag ró lárnach ag an scoil i gcónaí i dáchaí na teanga. Aber. Bórán idirgus atá ar fáil ar scoil agus go gcuireann sé i Gleneagle go iad. Well, Sean, hamrá go gahamid forbertíanamh ar dachas sin áit, iad míist forbertíanamh ar réidió na gailteachta go lá luin. Cahamid díúin ar dachas, hána dachas a bhd ar níos tachtaí ná réidió nó telefís, fóstáchtach. Ach, hán sa dachas, cá mé mís mreachan sa dachas, sin é buncloch, mar bhfuil sa dachas a god, há híirecht. Agus cahamid iirechtaí na naine sa bhla, cag, na scoil na gailteachta ar fad, an canála fad, há anna jahvéin an. Agus han sé bhd ar níos tachtaí na enad buintlir sin na meán. Now, so há táchaí na teanga i brethir scoil na láidir gailteachta. Gail scoil na maithe agus mún teoirí gail na dartchaidán. Han sí brethir éonad éile ar phobal, chun an teanga úsáid etarthe. Chun go martha go gail mar hanga bheo. Han sí brethir chuoine bheith láirt agus ó úsáid. Mar is chuige sanna haid teanga ann. Mó cum mar sáide, a úsáidir nach go éad an saoil, agus ní bháin ar an naocht nuachta deisgur tá craobh scaoile agus na fógraí báis. Iatach choca stáisiún réidió telefíse, iatach choca stáisiún réidió agus 10 stáisiún telefíse bheithain. Ach mar bhfuil daoine agus stád na gailna í théinic. Ní réon táchaí an náilin. Agus ruair bhí a scéling go híomh ná marálar hoiciad míle daoine fiochan ar rugby, gaidir gur uair chléig sa bhbliain na bheith, anías. Ach, beag méabh pléile san láireach, so faramach. Mar a luí mé á chéanamh, há táchaí na teanga i brethir phobal ó sáidní, ach cadar a háin pobl ag bre, a chuomh agus a chéir. An leor an nuachtá tiúla bheith fáildamh cúplabáta sló, chun iad a chimáid sa gailteacht agus speaga le gailna láirt, agus táchaí na teanga chin tú. Ní leor. Hán táilinn gur bán de phobal gailteachta fós, cé go le tearca má. Ach ní henúta sé sin, agus iad a hír fé únsaí ag aspa inistíochta agus aspa síma. A róí ha cheartgad, chuach tús le RT réidió na gailteacht 1972. Ach má sé le na gailteacht arthaí i cúlú a hin, faréis. Cé bhachas a réidió, má han pobl san a gún púr a míle, nó níos measa fós, mar a bán fiú. Agus tugann sé sin me, dín mac is mó a raibh háchaí na teanga, agus sin é tíhíocht. Is ó de bhadaríon bhaile, gur bíonn tíhíocht, nó an aspa tíhíocht a bicirta am rá. An bach is mó ar an náilna fel láthir. Tá deacrataí le planáil tíhíochta, agus praesáir na dithe, ag marún na bobbal gailteachta. Céim bhachas de háchaí na teanga, hélan í héh hir a bhór na léinn si, agus ag déanamh obair na gapal, má ha balan na náil timpplair í folamh. Fréir, féimar a hesan chuir sé fel láthir, a loch na hárcarach, a bhí greiteach sibh, as an 8 tíg a man an náil, ní ach 1 tíg díag ina ddíthe cónathe. Kentáis táchaí é sin. Tá táchaí na teanga bre ráisna chumá, bar hampla só láthir isce, rud sin plí cheapfá. An greiteach sibh a cháirde gur bheith bhaint an spidéan, déanamh gan is gur feh gáhí. Ní gáhí ní naidir fehadó a chu míana, gáhíle sa fehadó. Cé bhas dó siúd, TG ceir a bheith béal doris, mar a féadló chuid isce héanana ghól. A cháirde gail, há táchaí na teanga brethir háchaí a pobl, mar bhfuil tíhíocht nó áisina chu, tepa ar a bobbal, agus ní bh géan táchaí an na deanga. Beag Bíonn ar réidió nó telefís, ní bheith hían na bríhire na bráthire féimar dúirt an teadúirt. A cháirde an íar ná go le núnsa go thomlan búnas ciún, mar há táchaí na stáisiún réidió agus telefíse gailge ag brethir an bobbal, agus an teanga agus ní a bhallart. Cén sais táchaí a nándómh, mar bhfuil pobl de chaintóirí gailna ann. Cá bhaith for láir athirí, íana, rúnathe, léir athirí, scríóirí. Cad is fiú na meán mar bhfuil lochtéisteachta, fiachna agus pobl andómh. A cháirde, stoirm sé bhí léir, náfuil táchaí na teanga i brethir na stáisiún réidió agus telefíse gailge. Iad míist bheith síos go gonlíntlis na meán gailna, ach mar a ré tófar feib na tíhíochta, mar a feall sófar áisna, mar a láran tuismothirí gailna na ní, agus mána láran daoine gailna na chéile, níl éon táchaí an nán den deanga. Gur míle maithagah. Gur maithe sa Pádraig. Tu muid a rainis go dtí Foireann C agus sinnéad arnú an cholaiste allscoile blá clia atá a bhábhar an rún agus chur fáilte chuig an ardan raibh Kate Lawler.
A cahirirla go bhultóirí a coscolóirí a lucht an phraseóra agus líní ús a goléir. Is mis a cáithí lethar agus siomacólach a fionn ó driscoil. Táid balla heile chéile an seo tróna aniu chun an rún tá taici na teanga ag breatar na stáisiún radio agus telefíse Gaeilge a phlé. Tá mis agus méarann go hiile is go thomláin a bhar an rún. Beag lucht an phraseóra ag déanamh a níhil an dalamó go chur orb ach a cardja nálaí dómh an anam dé. Tá lista de teangacha in mhail ag UNESCO agus tá teanga na Gaeilge ar an lista. For feicimid go bhfuil an Gaeilge ag meat an ggéil tachtaí na tíre. Mar sin breathan taici na teanga ar na carcha móra in éireann. Ach conas is feicimid sim in ar teanga dúchas. Well caithimid é dhéanú i mealach nua aimsithe den glún nua ach le áisina fós ar fáil de cheann daoine. Le róg mé inis faoin radio mar ás teanga daoine de éis faoin na stáisiún telefíse agus an áitina bhfuil na háisina sios na man cumarsáide. Tá an slíon ina bhfuil an Gaeilge ag marachtáil ag gathú leis na haimsere. Tá taici na teanga ag breath ar lán rudí a measc daoine éireannacha. Mar hampla, ní meanthú síalta agus an cultúr go háirtha le daoine óga. nó an radio sa slí tradiisiúnta de cheann daoine. Níl taici ag aon teanga mna bhfuil sí leirtha. How many play the Taurin the tongue? Not so can have a shannarin if I gave you clish. Or to play the Dina Oga like Taurin the tongue. Can Talki a bheith teanga caiig tú é around agus. I know but there is shannarin if in the gauge radio. Yeah. Agus caiig an teanga bheith ag duine ribh chun é around agus chun taici a bheith aige. I know near Lush Dina Oga. Cé hí na daoine leiríonn Gaeilge go léithúil den cuid is mó, seanlín in na tíre. Breathan taici na teanga ar an tradiisiún béal agus an bhfuil aon grúp a daoine níos fearr chun an tradiisiún seo around? Níl. Is minic amín na seandaoine seo in éonar agus chuann siad an radio ar siúl chun go cloisteáil agus de an á tá an chlór radio as Gaeilge. Bhí an teanga ag marachtáil mar thura. Céim fan nachmíon daoine óga ag caint as Gaeilge, mar de an á ní cluiseann siad an teanga is le nua aimsere. Mar dégóirí is minic na cluistear Gaeilge ach bháin an ar seantis mothóirí nó sa slíomhidicus. Curthaíonn sé seo i bheith sean aisitin den teanga agus tá éifeacht dúilteach go buint leis. Laurim se Gaeilge le chóir lug agus is teanga nua a chuine. Níl se sean aisinta chorbe tá bhád níos mú na díreach múntarí. Seo ach tá i bheith sean aisitin den teanga sa slíomhidicus den chud is mó. Ar an saoil tá fiosig teachtar úsáid na Gaeilge na man cumarsáide. Feictar go bhfuil méid talcha ar an líon chlórna ag daoine óga do líine óga. Ar an céad dul sios cluistear na Gaeilgeals ar radio rirá gach cédaoin, seo chlór ina leiríonn na maná faoi trans cotínte agus bíonn sé ar fáil mar podcréile tar éis an chlór, agus tá na galíní mar an céine. Feictar go bhfuil na chlórna mar hampla is deithíad ach agus hatrad saoire an cotínte. Coála sin tá an scéalaigh feosús na chláistí ar fud na tíre, gach lún bíonn chlór radio ta an léir siúil ar Belfield FM a UCD agus feicimid go bhfuil an chálacht ar 938 FM a UCC agus scud na seachtaine ar Flirt FM a NUIG. Leiríonn na láthirí faoi rudí a bhfuil ag tarlú meas daoine óga, fáib na cuiite na saoil an dalta agus trocht sa lá atá UN. Feictar go spragan na chlór sport ar an radio Sims an Gaeilge coá I meas daoine de gach lún. Orintanta bíonn turas gas Gaeilge an siú bháin bhfuil daoine óga na an taú thuirt na club na áitiúil agus a bheith cuine Jesús chun dáta agus iad beidir san óscoil, nó sean daoine agus iad brote. Agus conas is féidir bheith géisteach leis an tuairisc mna bhfuil Gaeilge agat. Bheith níos mó sim ag daoine ógus na chlór na radio agus éifeachtach ag buint lo mar raibh siad ar fáil mar podcréile tar éis. A nuas ar sin tá TG cethair ach go thuaire sport TG cethair. Mar dúirt Rory tá sport TG cethair tar éis céim ulmhór a thugant I dro Gaeilge spraga I meas daoine nach méid Gaeilge ar fáil acu go léithúil. Féicear chlórna ar nós JA beo agus rugby beo. Is an seo na bhain daoine ar fud fad na tíre deis chun léicr áitiúla eiscint ag immert dá club féin nó muis an Áistráil ag immert Pell Austrálach ar an scáil an mór, le caiid an duch creide agus le teachtas go thomlan trí bhean na Gaeilge. Tá is a cuile duine go leanaí ar fud na tíre gafa le chlórna cosúla PJ Masks, Mash and the Bear agus Peppa Pig. Ach mhil is cúgúil na chlórna seo ar fáil as Gaeilge ar RT Junior agus TG cethair. Is cuma le páistí faoi céin teanga na bhfuil glóir ar siúil agus is iad an taici. Má chuir na tuisí na chlórna seo ar siúil trí ban na Gaeilge, bheith na scéalta ar is cúcheanna agus tugaigh feos ómhór ar scéal na teangacha.
Bheith glún nua a bheith simachú sa teanga agus a bheith an ann í leirt. Bheith sé munta is sé simú úsáideach practical. Mas bragamid an sim agus na páistí anóg lamfig sé agus iad ag fásan níos leis ar Gleneagle dúchas. Beidir ní stéin í na saoil bheith simachú clórna ar nós rusnarún nó slína bagach, tis gan sim a tusnéach san éis óg. Má tám sim spráice bheith níos mó daoine ag fécinn ar TG cethir agus mar thura dheog siad níos mó muoinú agus tuí feabhsú ar an cuidáisna den teanga ar an telefís. Tá taicí na teanga idir lábhah na meán cumarsáide agus caithfar omha óg nó aimseir crothú chun an taicí a bheith dearfach. Ach ar an taobh caithfidh na háisna fós bheith ann de daoine bhfuil an teanga cú ribh. Mar dúirt Rory, níl muid ag bra ar na stáisiún radio agus telefís Gaeilge amháin, ach tá na gá háisna seo antáhachtach i meas na meán cumarsáide. Feictar go bhfuil na stáisiún éireannach go léir ag déanamh iarracht an Gaeilge cur chun cín le clár na speisialta ar seach na Gaeilge. Tá radio na lifa agus radio rira ag déanamh iarracht sim a spreagadh le daoine óga agus pobla crothú, chun láthirí nua á, láthirí óg nó aimsere, le róg mo cólacha fion faoi seo go mion. Bhí ihe oscailta ag radio rira a mí dearfór chun ólas faoin radio as Gaeilge mar fuiste thuirt amach. Nach imimecht iontaché sin. In order sin is minic a clustar curracle Gaeilge ag láthirí ar nós blánaí ní cofig, agus tá go leor imór GA a bhfuil Gaeilge acu, mar hampla seán ó go helpín. Agus nach bhfuil sé ar aus nuair bhíon na haglah tar éis na cluichí as Gaeilge, feic an páistí a léicre ag caint in our Gleneagle dúchas. A caithfhiorlaigh a bhultóirí a coscalóirí agus a lucht an réasóra, tá an beag na tagcha go dearm a chuid cainte nach mór an rún seo. Is dó go manis go aontín sibh go léir lom nuair a dearm go bhfuil taicí na teanga ag bra ar na stáisiún radio agus telefís Gaeilge. Mas bragamid an sim sa teanga go luath agus bíon clárna ann de gach saois tá taicí dearfach rán. Chun deir agus crí go curlam chuid cainte is míonlam a bhuaicas a Gael libh as an éiste canáta thug sibh dom. Gur maithe chéad láir an sin agus gomid rainis a chláán go dtí Foireann D atá in naid nó i gcuine an rún seo. An chéad chainteoir a chluisis muid bhfuil allscail na Gaile bhí na cléanna ní bhíonaid. Go fáilte rúpa. A chaithirlí a bháiltarí a luchtar asra agus a chairde Gael. Do wiú na stáisiún radio agus telefíse Gaeilge go Bhuaicphointí, an wiú an teangaí Bhuas. Ní wiú. Tá Foireann na Gaileh an seo le hentin Steve nachholtáí na teangaí ag bra ná buair ar na stáisiún chuideisian de seo. Batha teangaí í a luirt is ar sin a bhhain atá sí bra. De léad country Gaeilge tom is smó seans nach marthaí sí sa táí. Rihann sé le cíal a chairde. Tá sean an seo a go léirú nachhol na stáisiún seo riachtanach a dóhí na teangaí, agus gur léad a rathí cobbí teonnachar bagatá go faoi láthair le caiithú ama. Tá mise a go thorna líormh nach bhhain ghfuil rún an léinniu mí chreinn ar fad, ach go teonnachar na stáisiún seo fánach go thomlan a gompraid le gréthe eile. Sa tuairis teangaí ile éireann is intífaí agus is cimsí le déanaí ar an fóras na Gaeilge agus an ESRI. Hanachas chun concluide gur ar na ceithre rud a dheanas a tá léinn na gantry Gaeilge ag bra, mar sin de tohí na teangaí bra. Córas aideis, asú teangaí ó Linn go Glein, le deis na éalúirt agus an takeíocht ón stad. Tása meise leis an chlocha smó ar fáidir na Gaeilge. Si sin an taideis. Réile? Dú go sé bra ar deis na éalúirtach nach deisi a leirt ar an radio. Ní hééis sin deis le héisteach leis. Tógann si daoine isteach ar an radio agus bíon léir mór daoine a thugann si isteach ó gaiachtaí ar fud na tíre agus tugann si sin deis do daoine bheith leirt as gaige ní duine bertatá an ach tá scíar mór daoine a chluisin tú ar an radio. Ní deach na daoine céanna. An tíon radio tar fád an tíre ná radio na Gaeltachta sin tíon ceann tar fáidir FM a mi ceann ar chéan, agus tá si go thoman bunithe ar chaann si na Gaeltachtaí agus ní hegan what you're he waiting na Gaeltachtaí codword ifa an méid talrá so ní éis sin se leis. Ará sig an chlochas mór fáid na Gaeilge, so de réir an déanaar of Jernach as gach Gaeilge or sa tír, tá tríthe fan géad acu siúd nach lór an focail Gaeilge las muid na chóras aideis. A riine úsle sin trían de phobal omlan na Gaeilge nach mé ar gomas acu í lórt seachasaí ó mar scoil. Saolaí de ditisiún tóin na seo, an sin fó tohí na Gaeilge bank, handa ditisiún tóin as na stáisiún radio agus telefíse.
Tá táhain na Gaeilge ag brath go mór go gunneáin cóir seo ag targu Linn Santasa de Gaeilgeáir lífa faoin am bhaigad sin scoil. A chairde taag cheapar an chóir seo, hui agus has, agus tas a gin cáil na faibanna. Sna Gaeltachtaí tá géirchéim allhar an tal a hathrú sol méid tohiir bí rompu. Am léana, há si daiad is sé fan géad den na néan an bhaga scoils na scoil na Gaeltachtaí gan focail Gaeilge acu. Ní amháin gur léirú Santasa seo bhean na Gaeltachtaí ach is duchan Cadhín fosíocht fád cadhín 8 post láimse tá crothe ag tíide cethir go ddíireach agus go hindeach agus 8 postanna tá ann I mbailíonna hán na Gunamara. Dúspáir tá Pádraig Ó ar nás Léinn agus chuir na Gaeilge ag targu poist agus an dara me táthir bí rah an Gaeilge mar hangí náisianta tá bhád ar ní spó poistí íáin na just an sa chréaltarach tá Muntríáint a díáin tá álathe íáin tá daoine sa stát íáin, so is gré inta bagais sin den síl an omlan an éirein ach gur maigad an fanse. Anas táhain na Gaeilge ag brach go mó stratis ceart cartha bhéims na Gaeltachtaí anas nápáid an chéad glúin eile den ag country Gaeltachta ar an bhéile bh seo trágaideach don Gaeilge. Leis mu a cuas ar bí atá gáil an Gaeilge a chláú maihan seo, siad sin na Gaelscoilnaí ina bhfuil 100,000 páiste fod fád na tíir ag fáil scaithan a deis trí bhean na Gaeilge. A chiad seo actual trobach na country Gaeilge ní a másc an Chanis. As orthaí seo is ar an chéad glúin eile atá táhain na Gaeilge ag brach, ní ar na stáisiún. Leis táhain na Gaeilge ag brach go mór ag go raithíon Gaeilge ó glúin go glúin gan éirí níos leige. Leis an bhil has fearr seo dheanú na go dúcha gach Gaeilgeoir a gcuid páistí le Gaeilge. Curagas, gur ahanlinn sa seomar seo na daoine dearnathe ó Gaeilge agin. De dúgur ahanlinn seo trúr páiste le Gaeilge. Lás si de lúine bháin, bhil ceire airad Gaeilgeoir sa dúin. Lás si de jahlúin, bhil deich nuad Gaeilgeoir agin sa dúin. Wow! Sin ráte, tá dóla ceire ar níos airde an go dúcha páiste le Gaeilge me tá Gaeilge ag de partner. Ní lecham. Mar sinnde, mar dúirt méid, so tá ceire úr níos airdeán me tá Gaeilge ag de partner. Mar sinnde, sílam híon agus sílan sean ggóil táhain na Gaeilge ag brath ar tender na Gaeilge. Ná, betir gean do ghastan ó speed dating anseo ag an Oireachtas, ar son na cúise dar náia. Ma tá táhain na Gaeilge ag brath ar rudarí, tá sé ag brath ar go gurthaí Virginia na Gael agus na huidiris béim Santasa ar thógáil cluine le Gaeilge. Tá sí brath ar go bhfuil lehéidí teismóthir le Gaeilge, glór na múna, tús maiid, go leor muoinithe leis na serviceí aontaithe takeú th fáil, mar hampla ní leor an €27,000 atá ag glór na Gael le ddíire hailí, go háirithe agus borí allhór ag teacht ar na Gael fphobal tú maiid ar fád na tíir. Leis go maiid le trascairt na bhaibh na stigma atá car bach ar thógáil cluine le Gaeilge, tá táhain na teangaí ag brath ar dhéisna lortha, mar dúirt méid seo batha na teangaí. Agus mar sáilne le, ní fiú faic daine éonar ag cantin Gaeilge le chéan, mar sinnde tá muid ag brach go mór ar na Gael phobal. Leis tá na dlúth phobal seo agan na Gaeltachtaí ar náia, a chairde is a cant ar hothaí na teanga támuid, agus cé go níorna seo seaú, ní bhéis na ceantarcha seo ach tobar an tahris a maihan seo. De réir an déanaar of dearnach ní luaran a fihe fan géad de watch na Gaeltachta, Gaeilge ar one léibhéal. Mana dar cé go agad stáisiún talafís agus rádió chéan acu. Ach bar dag an áthú an scéal seo ní bheith táthíir bí rompu agus tá géirgáil hena éisteacht agus plánal ceart teanga in sa ceantarcha seo. Is ar an bhain sin gur ar as agus bhlathú na ngéalphobal a chéad las muoi den na ceachracha. Mar hampla mar ceantar chéan cairntáir las muoi den na ceantarcha atá táithína teanga bra. Tá seo le tarú in aineáin nachhol orna G, ná tíidir cethir ag freastal ar mar phobal agus an aineáin nachhol radio false ar Foireann FM an sa ceantarcha sin. Tá táithína teanga brath ar lehéidí pop-up Gaeltacht, féile na Gael, cuman Gaeilge Oireachtas na Samhna. Agus ar Jerry tá mé take ad le takeíocht an dá rialtas. Cé beidir nach méach rialtas a bháinna gceist a maihan seo. Gan an takeíocht seo a bhíon a bharm reachtaíochta agus muoinithe de gra, ní bheith do land ruí atá cúisiú Lord na teangaí. Go bonasa tá dúlgus orthaí ó bháilníosú an éisteachta a dheanús de gréthe luime agus ceartan na Gael a hosint. A chairde tá glóráit agamsa agus tá bháilníos múla ag seán. Ach, tá súlam go dagan sivanis nach bhfuil táithína teangaí ag bra ar waksabug lectra an sa chistí nó sa cháir nó sa teomar saí ach go bhfuil si bra ar go níróid le háisiú teanga idir glúine, déis na lortha, an chóras idirtheis agus takeíocht ón na stáit le go méid si beo a maihan seo a Harbí. Gur méad am aigeh.
Gur má hat sich léna. Nis tu go muidir nis go dtí an chéidirin Foireann A agus an darna cainteoid ó cholasna na tríóide im le clia atá a bhábhar an rún, chud gí fáilte chu an ard an rih Cuimhe Ní Chonaill. Cahamar fada galore ag dúil chécha eile, ach níor ord ag dia an Craobh, is seo chuan ás chun leabhartha, a winnas dúir méil an glas, idir bráthra or glachta bíoch. Ná luútar dúrchu linn fasta, ach giile ag rinca sa teanga, sin chuirsí is mórtí déarán hábhacht bunú radio na Gaelteachta chuig go bliana hin. A chaharlí, a chréaltóirí, a chuirte Gaile leg, Cuimhe Ní Chonaill anam dom, agus tróna inniu thar cheann choláisina tríóide, by May, mar rinne Rory Rome, ag argant son an rún a déir, go bhfuil taucí na teanga ag bra na stáisiún radio agus telefíse Gaeilge. Tunear caintead rééis bheith an go dtí seo, mar leis an rudí eile go bhfuil taucí na teanga ag bra hair. Nú, dúir Pádraig na rudí go hippatéisteach dumurnig an nearnamar a thógáil omláin an gcóras Oireachtas. Agus níl mé an asnaintas liv. Ach mar Louis Rory ní déir an rún go bhfuil taucí na teanga ag brathir na stáisiún radio agus telefíse óháin. Tá taucí na Gaeilge ag bra neart rudaí ag súla sa slícéin agus bhfuil Pádraig ag bra paracetamol isce agus oxygen. Ach mar aon le stóil trí cosa tá sé ag bra gach ní acu mar haciacht agus gan chríú cos an stóil gan stáisiún radio telefíse agus trí Gaeilge tití sé. Lawer Rory Rome fui hábhacht stáisiún radio agus telefíse mar gréistán, mar insinuachta, onas gan lachtar do riar linn mar phobal. Ach an nús sin is fuinte siamsíochta iad, agus caiid an siamsíochta den chéad sco. Radio na lifa a bhuaí an gradam idirnáisiúnta féile radio na blina ag féile na man Celtach fethe dó, agus stáisiún béirla agus teangacha eile san omíocht leis. Cólínan an siamsíocht bun riachtanas an chinna réine, agus mar sin is bun riachtanas go siamsíocht trí Gaeilge fáil de phobal na Gaeilge. Tá Tríú agam do Gleneagle atá aithna curtha acu cocomelon atá gahanis péitanga tá ach tá sé riachtanach go bhfuil siamsíocht trí Gaeilge fáil de fáistí. Tá sé Jackar golóir páiste a thógáil in trí Gaeilge in náan mór an bhéirla, agus bheith sé níos Jackar fós gan cúla cahar. Dumurdig go raibh tiismóirí lí an méla gach or go raibh an páiste ag irí brathniú deil cartún a cléine. Mar sin fuiltíimiid a gláis na tríó de an nuacht bhfuil stáisiún telefíse lánghailach do fáisií le bunú. A chuirte dumurdig nach raibh tábhacht do heací na teanga ag gaáil leis na stáisiún seo. Cén fáil go memid ag méadú an irid stáisiún atá agan don taucí. Cén fáil go meiceúir rialtas nach bhfuil ionach báil don Gaeilge, rialtas a dúiltaíonna minic golóir a lábha chur na bócaí ag chur €3.3 milliún taobh chun taú leis na stáisiún seo. Mar go dtigan lucht na Gaeilge, lucht na Craobhtíoireachta, tuigean an rialtas agus tuigean méid a goláis na tríóide an tábhacht don taucí atá gceistes na stáisiún Gaeilge seo. Glacham. Táid cantir an talthaí agus táid cant faoi Lord sa teangaí. Tá barna allhór an gréilú a TG cethar cinál leanana hasan, tá cruúla cethar ag freastar fáisí bonscola an sin tá rástarúna ag freastar a gine tá beitir trotha dahead blion déis. Catchháil cé ag freastar an bharna sin? Ja, agus sa bharna sin tá lehéad de fiocht de ride, passion de fashion, tá servicí Craobhtíoireachta fáil don bharna sin, agus tá siad áh Herbert, tá siad ag déanamh in eistú, agus tá mínta agsúla ag tóiltóirí. Credimid I dawci a bhfuil an Gaeilge chócéim na teangacha eile, tá taucí seo a bhaint amach, tá Gaeilge mar teanga ifigúil ibre na Heorpa, tá rochtaíocht ach na Gaeilge a bhaint amach a gcuin ó thuí. A chun go ginn soí muid an taucí seo, caithí go bhfuil radio agus telefís fáil trí Gaeilge dún. Tá Gaeilge ag tastal sa gnáspás na síl. Ní háin is seomraí ranga, Pádraig, ifigí Gael, Linn a Cléine. Tá Gaeilge ag tastal agus muid ag titim inar gola os cuair na telefíse ihe danig. Gaeilge an radio agus an dinner á olbhú, nó agus muid sána sa trácht. Siad na mion rudí seo a dhéanaan an Gaeilge mar cheanga léibhéal, agus caithí go bhfuil an rá service radio agus telefís Gaeilge fáil de holtóirí chun go maiid an Gaeilge chócéim na teangacha eile. Glacham. Dúirstú go chóirgamechtún an hit mit cholle branner an television Gaeilge ach san íe go chud is mú gan am bí cárach agus gon an béirle TG cethar. Ja, sin fear
ach ag bhuaicphointí ama chun TG Gach Craobh Díospóireachta Gael siúl freisin sa deisina féile follangach ann trína fóthedal agus ní dóilm gur chuirún más le dhéanamh service Craobh Díospóireachta TG Gach tus go gneanann siad fiú le chur Gael mar hampla orintanta bíonn siad ag déanamh aglah gcuoine le béile ní cilíonn si go cuairdómh service Díospóireachta níos massa inamh tuis go bhfuil barna an sa Linn cantóir Gaeilge. Agus Beidir díobse hála ggurcaigh agus galíomh ag na hamatí sin tá sé éascadíomh Joe Duffy, Vincent Brown, The Crown a chur siúl. Ach ní léirgas ceart é sin phobal na Gaeilge agus mínta na Gaeilge. Agus ní man marmh é an radio ach irid agus is breig ag cur nuil gur bí. Dúir stádrih déile an uair fithe hain 3.7 milliún duine é sin leis an radio gach lá sa tír. É sin nó go dó fan géad leis an radio ar laid uair sa seachtain fá man am léithúil de ceire uair agus sé nó méid teag. Níl na servicí sráir nó Spotify trééis techt in áit radio bio tá siad ag techt in áit ceol Ísló Dulce agus Dlúiscí. Agus Tigam gohfuil sibh begáin agsúil hála ggurcaigh agus a gáilmh ach gealam díobh nócail an ceart ag an gahar agah se agus bhfuil 3.7 milliún airnig eile mícheart. Ní ghlacham. Agus tuisgur bháin bio iad churann na stáisiún Gaeilge fostaíocht fáil. Fostaíocht nach meach ann dá bhuithe dí spás. Tug an lór an TG Gach fostaíocht rí hábhachtach do 8 teile go Gonamara. Tuigeid go má an tábhacht a hacinn na Gaeilge a bhainean le fostaíocht a chur fás na Gaeltachtaí a cléana agus in éineach broch darnaí. Nuair atá sé bhíh fágal sláán le Killarney mórach agus si bhrás híos faoin limis a ríis. Smuoinigí focail mórtí nó dearán. Béal bio is ní béal marmh, or dorthas fós le fara. Is bíoch or nglóir go seasta trí achar spás árada. Casgí nuach de hain síl sa chóir, éistegí le goth bin brídní chuúlan agus tuig go bhfuil taibcí na teanga ag bra in servicí radio agus telefíse Gaeilge. Gur 100 milliún agad. Gur maithe sa chuomheh, nis go muid rá go dtíon darna cainteoireó an B sinnéad atá in 9 nó gunne an rón agus choiste na hallscoil le corca anú tá gceist an darna cainteoir mar sin chuir í fáilte rih Méabh Ní Chonaill. A chuile úsa is mis Méabh Ní Chonaill agus tám se go hiilis go thomláin i gcuine an rún. Sa mí gar an bhachail tócaí, mar luigh Pádraig, a bhfuil roiig amach. Mar sin buine an plé seo le daoine óga agus maníiseacha don chuid is mó. Is ní daoine óga cosúlinge a bheith go cumad an tanga bio agus cadíad na man a bhíon in úsáide ging an daoine óga? Tá sa go féinnig TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, Snapchat. Ní hé an radio ná an telefíse hiile, sin cinnte. Is man an almatá catte iad an radio agus telefís. Saolig, an clown tradiisiúnta nó cléach. I ggéthe dinéir lena chéile. Balathe timppel an tinine. I ggéisteach leis an radio is stáisiún a bháin mar roiacha. Gné lárnacht don saoil. Blian taníag sin, clown bailach an fechan tear an telefís. 8 bhaig siad a goid nuachta ach faointe siam siachta comá. Is saoilú sé an aisianta é seo. Sa fethe héanú ís, bín gachéine gafalin an gháin. Níl an radio ná an telefís anna heiledómh agus ní chuid lárnacht dá saolíd. Glacham. Dúir táide Edison é sin chuig fan géid Gen Z leis an radio agus ní é sin chuig trí fan géid do leis servicí sráha? Bín golóir ledóga géisteach le podcréalaí agus bín steir TikTok. Mis mé héin casam an radio ar siúil sa chóir ach ní bhí mé géisteach leis gach lá agus tásagam in áíire ní bhíonn sé áis go daoineoga. Níl an gá chéine an dómh hiile. Ní aon daoine le léanta seo a gcuid siamsaíochta uthainis, mar sin cén fá a mimi sé féchan tear an telefís nó géisteach leis an radio. Má fécha mí trína statisticí. Den lína nocht féchan na telefíse in éar an omláin, tá tóga gom ó Alts Irish Times. Hánig leidú 7.8 faoin géad ar an luchtféch na telefíse do riine idir 50 agus 34 bliana díis i margan héireann sa chéad le de fethe dó. Deach daoine fásta éarnachacha ar a bhean ar 2 uair agus 10 neomas telefíse in aigen lé gan srathús an áramh ó angar go mehibh fethe dó. Ach go gomparáid i meas daoine 50 go 34 bliana díis ní a bhánach 64 nóméid. Ní glacham. Tá faoin se ann na riine úse nach bhfuil sim ag daoine agus óga agus maníiseacha sa telefíse hiile. Mar sin,
conas go bhéiteach taucií ar danga a bheith hebrach ar man a bhuiile fáil bháis I measc daoine óga. Dúir trúirí nús luha, go raibh bliant an céad go ag títí cethir. Ach bhach féfhíd níos congraí ar na statisticí, bíad chlár na sport an chuig chláras mó féchanna ar títí cethir a fé hain. Le rugby beor bar a 229,000 brathnóirí agus pel na man sa dar a hát. Figúí móra cinnte. Ach, sa mhaoine cén fá go bhfuil na figúí móra se thugaing. A bhfuir tamtach a cútar dheara agus a chát dus a comá. Tá brodarm é seo a instant liv ach níl loch féchanna sin ann den gailing tá down den sport. Níl na cluichí sin nach réile ag aine eile a chaháin TG cethir. Beidir nach bhfuil fochail gailing ag na daoine tá féchantartha tá down den sport. Tá ag TG cethir gur cacha si teangháin lucht féchanna las mo den telefís. Agus go méid siad fós ábhartha sa fehéú níis. Fécar cúntas Twitter TG cethir an rathú go jo. Is 9,000 landtóirí chathair an app. Tá rudaí ar nós, trí rudaí ar nós an cúnta sinna dhéanamh, ad bhíon TG cethir nach bhfuil talcí na Gaeilge ar de scáilán. De réir TG cethir tháinig méadú de fethevalún arc ar fí seán ar na manthó síalta I fethe hain. Le 8 milliún arc san amláin den bblion. Nach cóirla é sin, go bhfuil níos mó sima ag daoine lacham. In ábhar TG cethir ar lína le léanta seo ná an telefís. Smaoinnig ar móscéil, smaoinnig ar bloch TG cethir, agus an ráthúlacht atá acu. Giotí beaga atá ann in anad chlár mhór. Is féad le daoine é ar roint, or dóg sús a thuirtó, má híonn siad páirteach. Tá TG cethir hena féin ag athrú an ascar chun doling le suchaí nó a aimsere. Cát de luis go méid simig lenaí I ros na rún sa taucií, ní bheith, beag siad ar an gháin ar TikTok, agus fécinn ar cocomelon chuifa. Ní féidir gan an fachacht na manthó síalta a lua TikTok, tá sé gomsa, tá sé ag mo cháda, sean sfá go bhfuil sé ag formhór na daoine ógus a tómar seo. Seo, taucií na man. Ní an radio, ní an telefís. Glacham. A dúirdir go raibh an nuachtán chun bása álachtán pras fós bio agus daoine áléibh. Tá press jo ach tá sé ar lína inis. Tá daoine áléibh ar lína is féad leat subscription alt. Níl sé ach cheannach I daoine sa siúpathe. Is ar seoirí mháthair, is félam seo a chin túdíomh. I Méabh rán na bliana seo, bhí 2.2 milliún úsáidóirí gníomhacha ag TikTok in airin. Tá 1.3 milliún airc ag an hasclub Gaeilge ar TikTok. Figúr dochreita tá sin. Má tá TikTok agat, tá seansma go nachniún tú an anúcha seo. An Kerry Cowboy, beidir bhfuil sin seo. Una mín Samhna, the Gael agus blochtíí cethir gan dat. Tá de chur an Gaeling chun cín I slite nuálacha agus nuaimsethe. I cruthú sima I meas daoine óga agus I plé topací cosú leis an bhaisin, políocht agus míman na Gaeilge. Tá an telefís agus an radio ó réin as dáta, mar go bíon éistóirí agus luchtféchanna na léinn na bhain I fécinn ar Netflix, I fáil podcréaltaí, nuachtáin ar lína, níl spás ann dó a hiile. Mar achal scuir. Lawer Pádraig na rudaí a bhfuil an tanga I brathir in áiríre. Pobal, tiis mothóirí agus seirbhísí. Bhís féinnig é trocht in bhean na man, ach a cháirde, gobal dúsach, tá teací na tanga ar brathir seo. Sin an seo le chéile. Na slú a daoine bailthe, agus midig plé agus chur aithne ar chéile, I dtinmh Tinder na Gaeilge, gus I ggóil ag súsáid Panadol sa marach. Tá an Gaeling go beolbacht an seo hanis a gain. A ghaoine ús le, ní bhíonn in éonrad ach seall, agus tá seall réimse, tá seall an telefís agus radio hart. Tá sé sa léir nach iad an telefís agus an radio taucií rudar B gan trocht ar an Gaeilge. Agus mar sin, cén fá an meimiis ag brathar acu mar taucií ardanga. Grumaha Tivev, Foireann C mar sin tá bhábhar an rún seo, an coláiste alscaile I mlá clia. Fin óidir scoil agus chuir í fáiltínis rih an chuiginn státe. Cháirde, smis a fion óidir sciil agus tá chun treisiú dhéanamh ar méid a ráite ag mo chomhlacha cáit. Agus a léirú díomh, gan áras, gur fiad an rún seo, agus go bhfuil an telefís agus an radio éigentach de hailchaí na Gaeilge.
Leabhar Méabh faoin na man hóisialta. Ach tá muid a caint faoi an todhchaí. Is iad páistí agus leanaí an todhchaí. Agus tá fuileach taide dente ag ólathe, sic ólathe, agus eberthe hóisialta a léiríonn an tábhacht atá ag an chéad cúpla bliain de héal páiste ar múlú agus cruthú smaointe, dearca agus meán an fáiste a le rudaí ina saoil. Tuigeann muid go léir nach bhfuil na páistí óga seo ar na man hóisialta. Ní siad a léamh uarscéal gaige, ní a dura caithfeadh go dá mar YouTube ná TikTok. Is ar an telefís atá ar féchant. Tá muid timpplaithe ag saoil an bhéarla, agus seachas an eisceachta roinnta na Gaeltachtaí, bheadh sé éasca ar leanamh dailech Gaelach a cheappa, nach leabhríonn éon duine ar domhan gaige, seachas mam agus dad. Déadach na páistí fása níos a ceappa nach bhfuil sa gaige ach teanga formáilta tí nach féidir tanna bhaint dastí. Brisin TG cahar an íomh ábréigech seo. Is tábhachtach go bhecin páistí óga, go leabhríonn SpongeBob gaige, go leabhríonn Garfield gaige, go leabhríonn fiúin Joel Madra Clifford gaige. Bhecin siad gur féidir lena leiachra agus i charactéirí is fear gaige leabhart, agus umpíonn sé sin le meánta acu a lena gaige. Se. Cé betir go sprágaí coolla cethir na páistí ága le gíla go ólam agus éad ág nar híonn siad ar an monscoil ar san fanscoil athraíonn siad go dtí an bhéarla agus níl TG cethir ag freastal ar an deacracht sin. Ní hé go bhfuil siad a sprága chun é ólam, tá se caint fhí chlána Gaelacha, go háirthas na carcha las muid na Gaeltachtaí, agus an rud ná go umpíonn sé meán an páiste, mar beidir go bíonn taon taíad an páiste na leabhart le mám agus dad, agus ní bhíonn sé acha ar bhealach tanmhach, ach an rud dhéanaan na chlóracha seo ná gur féad le féchan ar gaige ar bailach tanmhach. Vís na féchan ar schedule stáisiún telefíse sular hánas an nuas an siúga ciláine. Is féad liver go háinna hágan amach agus seicianna bhar seo hanis féin. Har an deir seachtain ar fád ar ortaí dó tá sé nuair le chlórcha páistí, ar ortaí héan nílach trocha nóméid a chlórcha páistí, agus ar TG cahar tá den nuair le agus trocha cuid na méid a chlórcha páistí. In is seo cháchréaltúir náisiúnta don dáhanga efagúils tír. Can na héabhfuil ceanna bháin na taspóint nach mór rá uair an méid chlórcha páistí is a bhfuil an ceann eile. Is beag garige atá déanamh ógaíocht a ré chlórcha páistí, deach an náí an duine bhína féchan ar SpongeBob an duine bhína siopadaoireacht nó caithfh airgid an tí. An chúis ná go diggin TG cahar an tábhacht atá ag an telefís de heilchaí an tanga. An tábhacht atá aige de hailig atá géar páistí a thógáile gaige. Si an aimime atá gortaí ná úsfeid loch féchan a bhacu, ach tá aimime na TG cahar a wad níos tábhachtaí na sin. Níl ar ortaí é an fáiste umpú a dro an bhéarla, ach tá ar TG cahar i dro na gaige. Tá TG cahar cho cinnte faoin tábhacht atá an telefís don todhchaí an tanga go bhfuil idir am líana a chu tús le stáisiún uair nua a bheith bunathe go thomláin na chlórcha de fáistí. Agus go me chlórcha páistí gaige an gach nóméid don lá. Leabhar cáit le faoin tábhacht atá an radio agus an cearta fadacha, agus táim héanaan is an chur leis. Bín chlórcha radio na Gaeltachta ina mín ceisina gur ar folatóirí faoin na bolas a heamh na gaige de, agus ní féidir le neamhóir a dhéanamh mar dhéanaan roinnta car ortaí, mar go bhfuil idir leabhart go thomláin le luch féchanna a leabhríonn gaige agus bhfuil simachas sa tanga. Chuirn sé seo brú ar folatóirí ní amháin taú leis an gaige ach í ólam. Agus ní lecham. Agus ní dóilm go leabhras ar éon duine gunan seo faoin an tábhacht atá ag polasthar an rialtais agus polatóirí go generálta a lena gaige. Taken polatóirí a níis go bhfuil vótaí sa gaige. Freisin is tuisc radio Gaelach a bhfuil scíor mór de polatóirí an deisgurt inis a tuair takeíocht don feachtas gaige ó thuaig, rud atá lárnach agus éigentach de heilchaí an tanga ó thuaig. Agus ná déanam mí starmid freisin ar na stáisiún radio beaga, radio na Drámh, radio Fáilte, radio na Lithe i Meaclia. De roinntaí na bhfuil an lochtéisteachta acu réisúnta ísise agus for réir tá cartacha, ach déanann sé seo neamhóir ar an fíor hábhacht atá acu. Look, ní meach an seasamh deag agus ligan dorm go gapam go numpíon daoine ó héamh na gaige, mar go gluisin siad radio na Lithe agus i dul Sunshine FM go newstoch. Ach clíana, leabhar tusa faoi tábhacht an phobal. Agus ein tíam, ach an rud a dhéanaan na stáisiún seo ná go gcrothíonn siad pobal. Is pobal radio na Lithe, is pobal TG cahar, is pobal radio Feirste, grúpa daoine hagan na chéile ag obair, is pobaliad. Se. Pobal sin an bhád solarú na stáisiún radio sin an sú níorcha sin na pobal sin hála siad san dohhairgrú pobal ins na counterthe sin. Well, ní an sin nechartá, ní, tá tú leabhart faoi pobal ar nós nach bhfuil an ach pobal is na Gaeltachtaí. Is pobal atá radio na Lithe, grúpa daoine atá tacht le chéile, a leabhart a gobar le chéile, agus a caithfh a saoil trí gaige le chéile. Is pobal é sin. A néad an na pobal sin teach le chéile is na háte sin? No, bhí pobal an agus inis tá tuile pobal, is pobal bhreise iad. Tá sé dechar a bheith i do gaigóir i do éanaar. Far éir ní leabhraí an na fálaí a mothach sa gaige ná na crína a cháirdín. Caithfar pobal le chruthú le gur féidir le daoine gaige leabhart le chéile. Marach seo bheith mís go léir nó Ming a leabhart gaige leis an scáthán.
Se. Radio, like on to sit stick that thing, engaged with different grounds and kind, shin off the radio. I don't know how to figure into TikTok on the size interaction so on. How to figure into Twitter. Even in the garden guns, she's not going to public or Twitter, not through radio, not through television. She's not going to engage them. On to don't stop. Or Twitter, on to kite the on to grab the radio, she's not going to public. Tá níos mós na stáisiún radio ná díoch na daine tá cainte réir. Tá go leor daine gobar taifíar, tá daine is daine gobar na stáisiún sin ar na man, tá na daine bhína cainte an radio, na daine bhína baint leis na gléas na úsáidan siad, agus bín siad sin go léir ag cainte chéile I ngaige. Tá níos mó a gceist le na díoch na daine a bhína caint ar an radio. Pádraig, dúirtú chama, nar bhí tú dúirtú Bhí tú rá faoi tiismóirí a leabhart le na báistí as gaige, go sé sin níos tábhachtaí ná telefís agus radio, ach ní hagan an dáróid seo slachar chéile. A bhhailart, tein siad lámh le lámh. Go háirithe lasmóid na gaiachtaí, tuigim héine seo mar a eici sibh ar deir. Nis, chuirde, ní tiismóir mé. Well, tásúla gom nach tiismóir mé, ach sin scéal do lá eile. Ach, tá míad ag leabhart go mion faoi tochaí. Mar sin tá béim ar an tionachar atá aige ar an éas óg. Táim se mar chuid den chéad glúin a dás an nuas le TG cahar. Mar sin bhíos a ggéir túram hismóra áil ar an tábhacht atá ag an radio agus an telefís de heilchaí an tanga. Mar sin lurgís túram am ahar. An rud a dúirt sesin lum, ná de gach tismóra atá géir a páistí a hógail le gaige is coga atá a gceist. Coga an aig an saoil mhór. Dúirt sé ceann na hamadí ba hásta bhí aige, na nuair bhí mé trí bliain díos agus chuair sé mé a rittimpeall na gáirdín, mé rá is Mr. Clifford an madra rua, mé a denmh achris ar chlár bhí cluiste go mar TG cahar. Dúirt sé gur hiig sé an sin cé gur raibh an coga fós ar súl bhí an chéad cá buite aige. Tá súil go bhhecinn sé aniu, tás go nobar a dhéan sé siúd agus an takeíocht a fuair sé an stáisiún radio agus telefíse ar deire go bhfuil an coga buite. Gur maithagí. Bur maithe sa in fin áidir scoile sin an choleistáil scoile im lá clia. Foireann D mar sin atá i gcuine nó naí an rún allscoil na Gaillimhe atá gceist ar nó agus chuigí fáilte sé an ordan hana hain Seán Ó Galachud. A chathairlí a bhultúirí a lucht ar asara agus a cháirde Gael. A tá seolinn sa siomra nó atá anar leannacht ar YouTube. Léir clíon na rúm gur batha tanga I leabhart. Agus tá mission seo le léirdíomh nach batha tanga in an radio nó an telefís. Níl man seo le rá nach rudí maithe in an radio nó an telefís. Ach le rá nach bhfuil siad ag freastal ar gachtainne agus nach bhfuil siad riachtanach de todhchaí na tanga. Ar dús na stáisiún radio Gaeilge. Tá rins bhá stáisiún nach réaltar an Gaeilge. Ar nós radio rirá, radio fáilte agus radio na lifa. Ach a ruaí, a chéit, a chuomh agus a an. An féidir rág bhfuil todhchaí na Gaeilge ag bra ar stáisiún nach gréaltar ar an radio a hain. Ach, ag gantarcha belga nó ar fa coppla seachtains in bhliain. Is ástrin na dzasa iad gan téad an éisteach lo, ach dom héna go na mara nó de chléana gar an tochar nó de bhuintear Killarnin seo, níl na stáisiún nó Hampshire seo ar fáil ar chorbe. Ag deir an lei tá sannealóg bhfuil mis an seo le leabhart faoi RTE radio na Gaeltachta. An tain stáisiún an Gaeilge atá ar fáil ar FM ar fud na tíre. Is service den Scá I orna G, ach brón ar mahéimeis, níl si ag freastal ar an níos óg. Ceilr ar orna G chuig go bliana na Craobh léana. Ach darla the Journal of Music ní ra ach duine a bháin faoi tríocha ag an ócáid. Bhí ceol chuirmach abán, ach ba I an drolín a scríbú 25 blian ó hin an tóran is nua a hain siad. Ach chuirde, bheith se tragóideach da stoppach orna G ag Craobh. Ach, ní dóil am go dúrach mór an daine faoi tríocha éon ordair. Agus cínse ní chialach se nachmeach todhchaí ag an Gaeilge. Glacam leis? Rírá ar fáil ar an Idirlín agus chun siad ar fáil an ceolalas New Hampshire ar fáil. Se ach is rún seo faoi stáisiún radio ní stáisiún Idirlíne. Anis an telefís. A ruaí cínta bíonn cabhar chláir nús an nuacht agus an Hampshire RTE. Ach dad bheith ard stúrthar RTE I hain, D Forbes, nach bhfuil RTE ag líon an quóta taca maidir le chlár Gaeilge.
Tá saine lug gur bí TG cethir an tain stáisiún telefísin Gaeilge tá an. Ach in áíre bíonn chláracha agus scanan I méle legamam. Tá rá príomhchinál chlár an Gaeilge ar TG cethir. An nuacht, an amsir, sport bill, agus lehetí rustan rún, bhíon dína fásta ar ag breanúarab rih ís na hidirlína fósaigh breanúarab. Bronar mar ríise héimeis ach ní leanam ar aon duine bhreanaín ar glóir tíre seachas mó. Agus an darichinál chlár. Chlárcha de gasar óga agus béidir de an. Ar nós Pata Madra agus Messi seoling go ócáid. A chéit agus an, tá bear na mhór idir an gágrúpa. Cíntas rud maithag bhfuil chlárcha an Gaeilge ar fáil de gasar óga. Ach céir tá an chun í do chuineáil breanúir an telefísin Gaeilge nuair a ágann siad a bonscoil. Fiú má dionmuid darmar ar an 6 chlárcha ar bíonn ar TG cethir. Níl daoine óga ag breanú ar an telefís tradiisiúnta mór an níos mó. Tá bhád níos mó éileh ar lehetí Netflix agus Disney Plus margheall ar an ráha allmhór atá orthab. Tá níos mó ná 5,000 teidil éagsúil ar Netflix in éireann, ach fearir níl mór an sin le fáil an Gaeilge. Ní féidir le ghlacamis? Seintúir TG cethir bhfuil gachéid ochtaí box sets ar fáil agus bhfuil méadú céit sa chuig 8 treisteachtar lína nína marníana. An bucha gachéid ochtaí chlár ar TG cethir nó 5,000 chlár ar Netflix. Ní féidir le TG cethir dul an omíocht le méid de leabhar den bhéid sin. Ach bhfuil a Gaeilge ag fáilháis tuisc nachhfuil daoine breanú ar TG cethir, ní dóil am é a cháirte. Tá an éileh ar chláircha dangacha eile na léinn seo. Ach a ruúí agus a chuomheh. Céimh daoine me dul an Gearmánis tar éis breanú ar Dark. Céimh daoine me dul an Córéis tar éis breanú ar Squid Game, nó Spáinis tar éis Money Heist. Céimh daoine a dul an Klingon tar éis breanú ar Star Trek, nó Valyrian tar éis breanú ar Game of Thrones. Fiú le fóidhéidir. Crothinn chlárcha I danga sim sa tanga sin. Ach, an bhfuil daoine chun Gaeilge ólam díreach an breanú ar TG cethir gan fóidhéidir? Ní dóil am é. Is ionintach a rudach bhfuil an telefísin Gaeilge ar fáil, ach ganna bheith an tanga fós bill. Níl an Gaeilge ag brath an telefísin chuoin úsle. Níl an telefísin crothú mór an fólamóir nuag an tanga, ach céir atá ag crothú fólamóir nuag an tanga ná na meán hóisialta. Agus tá siad á sprága freisin. Breanna ar bheachtas nua ors na Gaeilge, creidimonat. Moltar de chuoine duine labhraíonn Gaeilge áil ar na meán hóisialta chun thua sprága le Gaeilge ólam. Tá 156,000 postáil faoi hasclub Gaeilge ar Instagram. Tá 43,000 roiircanna ar hasclub fólam, agus 145 milliún roiircanna faoi hasclub Gaeilge ar TikTok. Cha cuimhe go leorama ag afrital foclub ortaí cain, faoi hábhacht bhunú ornadí chuig go bliain ó hen. Ach ní ra ordáin ar bith eile ag muintir na Gaeltachta ag an am sin seachas béidir an nuachtáin. Inniu tá na meán hóisialta ain. Na habarlam go grathan tú níos mó am ag éisteach le ornadí ná mar chathan tú ar Instagram nó TikTok a chuimhe. Tá muintir na Gaeilge ag fannach le blianta fada le passion de asin áil a ráis a chuimhe. Ach níl TG cethir ag freastal ar éileh na níine. Is féidir 4 fashion de aisina eáil ar na meán hóisialta le lehéadí múntar meg agus de Gaeilge Gael. Tá 52,5 leantar ag múntar meg ar Instagram, 10,2 leantar ag de Gaeilge Gael ar Instagram, agus 70,000 leantar ag ar TikTok. Mar luach cléanna, siad na meán hóisialta agus an idirlín ordáin an tauchaí gantanga. Nach bhfuil an díosbaireacht seo á chréile bill ar YouTube faoi láthair. Hello, amo! Chun deire chuirla chud cainte agus díosbaireachtaí an Oireachtais. Cámad labhairt faoi Oireachtas an Samhna I hain. Breanna ar méid gasúir tar ghlachapát na imachtaí an tachtain seo. Tá siad ag damsa, tá siad ag sinim ceol, agus tá siad ag duna lúbíní, agus tá siad ag lug a labhairt Gaeilge. Nach iad sin tauchaí na tanga. Bhfuil lucht a rasúir rá nach bhfuil tábhacht ar bith ag bans le Oireachtas na Samhna maidir le tauchaí na Gaeilge. Tám héin agus clína tar éis chuir na láirbh gur batha tangaí a labhairt. Measam go bhfuil se léirithe an go bhfuil fíorne sa seanachil sin. Well, sinna bhfuil weimse, seachas buchas a ghlacha libse atá an seo sa siomra, sibse atá breanúir ar YouTube, agus sibse atá anar leannacht ar an telefís agus ar a radio. Ó, cum a leisceil, níl aon den anar leannacht ar an radio nó ar telefís.
Gur míle mágad an sinna teáin a rún amach an díospóireachta doing. So, ligamid, das na múntóirí amach an seamra ar feag second. Just mar óla, Steve, so tá curran deas le buach na sá seo curran Gleneagle agus the Irish Times, so yoig na bútóirí an curran sin, yo siad Bíonn ór an Oireachtais chomá le €50 an duine dus na bútóirí, agus an Foireann go mbeidh sa dara áit, yo siad an Bíonn airgid agus yo siad €75 an duine. So, an isise cárda, tá síonóm go dabhra sibh an méid céine chlos an isis dar caintóir atá chun tacht go dtí bódaí an isis chun leabhartling. So, chuirgí fáilte ribh Séamus Ó Scanláin agus bhí bhuaicphointí ordathe ag an dáthaomh fé obair Hamish in Samhain radio agus telefíse agus tásúla go manis beidir gomach fragra aige ar roiintas na pointí bhí ordan sin comá. So chuirgí búlabás mór an isis ribh Séamus Ó Scanláin. Just go réit am mod nótaí, nes nílas go bhéad nóta taid an tam. Gur míle maithad ó máis agus ag locht Léinn faoin gcuide seo. Creid anú na creid mar chraoltóid radio agus telefíse níor has méid ardan díospóireachta I dtí mhic. So, níl sam gechan óise seo ach réchama. Is dói ar nó bhí sean simúla bheith géisteach líb. Chéadú amsa freastal mar de mar ócáid mar é. Agus in áiríide tá sé bli molla faoin obaid stoig ben focail sála núsad na stóma. Bhí cholegan agus stóma, bhí cholegan crín, becht, san obaid atá diontaí agus sibréiteach an chomórtas seo. Nus cé bhfuil me duna mar de man cineal se aibde le 8 mbliana, go gaiidimúil ar chuma le 8 mbliana. Bhí me stoi pléile rudí mar seo ribh seo agus nuair deir mar rudí mar seo is tá a goil siar go dtí ámara me beidir 7 go blianta agus níl sam mar úidir mórtais nó náide ach bhí TG Cead in the T and the G fós an tam sin agus ní sam cifá mar rá sean is go paipli ach for my parts of Teletubbies. Right. Bhí me gar sin na chuid as mólag inis. Ach in áiríide tá tharbh buoch faoin de seo hamas agus locht Léinn agus faoin gcuide seo. Now, níl se bhád ó bhí mise san áit úil sib seán faoi láthid ag an ollscoil agus chuid an leintí beag go mhial camerará. Mar de ní man échum díospóireachta riamh cé gur cinál díospóireachta go job atá sem faoi láid. Geir bheith caiint le daoine gus geir bh baint óla seastab. So, seachas beidir an stáisiún nó me héanana gobad an nó an stáisiún telefíse ach nerid tá man seáid le láirt faoi má haí héin. Rugúgus tógu mis náitung sé cosáragéir sa boris céanna mar hánaí se le párico céire agus cuiníim sé ar chosárige mar chineal ceart lár na creaaltaireachta Gaeilge. Beag bánar go ceapan scuideagaí. Ach tá ceann áras a radio an, náitú mis se gobad fi láid, is tá ceann áras TG Cead an. Agus níor tháinig sé sin díadach marghealid gur thocra na séad bhí sí stáit a agus éad bhhaú bhí treid a gceist. Agus níbhah go leoráine an glún sin aine níbhah muid a jaban inis marach gluiseach cheart síbhailte na Gaeltachta na pobl a bhí géile seirbhísí radio, seirbhísí telefíse agus tu go mar eisiige sinna gan second. Ach beidir go sé ar fád siar go dtíon tógeal for mis agus an teideachas a chuidirhharm. Tasín te sin sé teanga agus is dói rumsa go persan agus seach gunn me síos ar má chleachta má haí leis teanga tá sé jaamún glíomhan. Brugús tógi me le Gaeilge tá me chonaí fós Somáile, ní mo tuismáí. Ach is sin bhla me, sí má hanga bhla me na ríide agus tá sé go ám go man an rá go baint síúna se go baint má fáí an Gaeilge. Bhí duine an na dúirt lácinn lom agus me I béarlaideacht agus ní anmhinnig Harlínse gohfuil cuma mo a béarla gur Gaeilgeid me. Agus níl sam bin cáin nó molla. Ach tá mé cheappa gur molla gomsa maiáir gur
fear ó bhád agus gur blastmhar mad mo gael na mo béle. Agus ní mar gur beidir gur míúntas de skaiti an vín tú play le chuide gona forstáteach go háid. Agus tre tab fé a héine teachtar sin is gréidir chéile chama. Formis sem mo déidechas I leog chréilgus an Gaeltacht, mar de man sin spontáiste mór bháin agus díadach beidir mai annach manin te sin nach chola na begaí tá siúmar se neomh gur rugúgus tógus an Gaeltacht agus gúil tú fáil déidechas chréilge, ní hí le rannach chu ná gairin bethe bhaint sa deire. Tu mar eisi sin fi á bhaintar ach le bheith anric néad a tháinig misimach rinne me mo bonscoíocht agus mbeálseomra anú chréilge agus le bheith anric faoi ní ras am hall féidir cid a bhí weim néad thucann amachchas as an meánscoil. Fuc me cuasa cumarsáide mar bheas me, OK, camera cin díana, ní bhíon gan rud cin nó cuasa fucha. Agus sin cinne bear go héile. Casú na daoine steise rom agus me fáil mo hotelúnas me go le an áilscoil. Tug am áilscoil ára, ach báilscoil Gaeltacht a bhínte, dreas me an áilscoil garúa, active na áilscoil Gaelge. Áilscoil na héad an Gaile bhí ar an tamsin, áilscoil na Gaile bhí an seir matar sein. Ach, mar de me rivision a ríist stoi agus me golig an áilscoil agus golig an meánscoil bhí tá airnáil anláidir me an chríalta I go na mar Harlingse. Tá me caiinte le héadín radio, le héadín TG Cad, ach tá cólachta éadúchan an freisin agus lo men srá go bháistín sin níos túisce Teletubbies. A bhí an, na bhí mise a fás níos ach chuúisteach muid a stúdio agus sna chéad leise for mise gona me an chréalta. Na bhí me a gail isteach déir mu meánscoil agus samónscoil freisin, for mu deisna go leor gan na mlíonanta bheith a radio nó a bheith a telefís chuí rudí nús coolla búla bhí an ag an nám, coolla cad an é sin agus srahannaí cartoons go chaú agus rudí mar sin ceannaí bhisteach le go éige chudorb. Tu me sé sin bhí an second freisin. Ach, bhí me sé gur bheith mar háda. Ach, bhí coolúach na michta an agus ní ras am na ríide ní ras a géidir an cid bhí an chuine tam sin ach go gach mátála an nósco nó gach má cuasa cintíana. Ach, chu cinint lehaachú ní an na Guardí tó galéon ag nám spéidir go mháin le an na Guardín ar scoúisteach me seach an éidir an. Now, rinne me chéim agus bhí me cheappa cinnta dearfa go marthmáil agus cuineal snéidechas pí eile ach bhí se go agus go phríomhléid arm is dói a gháil go dtí dar lumsa ceann gona stáisiún radio is far tíd beg beanir go dtí hapas go deagaí agus ní men se le sin bhréig nó naríide ach tá me caiintear mo hain. An fearra tá gan sé stáisiún me se gobad an is dúirte Garrett McDonagh dúirte láháin gomachchas cho gur Connemara nús Hollywood an Gaelge. Mai all TG Cad agus mai all radio na Gaeltachta agus is fearháin na ríide. Ná, mu de airgad Hollywood ach sin scéile. Dailm jobbáilt an sa deire agus ríist sa sé ceann na rudí sá a hálach medíomh mo héal. Ach nád sí me golig an nóscoil mar hánaigte bhí blian caite mo TG Cad. Agus bhí ceann gona blianta bearm san nóscoil mai all chur me ainiríní, chur me ceannéar me chur me ólas orm hain mar rinne, because bhí meiste sí bhaibre le daoine bhásta daoine gaiide múla a chud cóirleart I lean an dolan cíine bhí tú dhéana agus níos táhachtta fós bhí an agus eisiúlas a thuirtáid. Agus sin rud cheapúnte a tharbh táhachtach go godaí gomach daoine an glún sin aine, gomach mu sásta eisiúlas a thógeal bhaighaoine bhfuil fis an rathachab. A bheith anra, OK, na din mar se ha din mar siúda nó bar choinena ar meach se. Tá sé dánar de hon in áíide má hagann sé detse le eisiolalas nó le cáin nó le molla forhhar náma bín sé dáin le agus bín sé dáin le bheith ar de hon. For me go leor deisinaí ónám stoi neach meisteach sa meánscoil in áíide mai all a ráméocht mai all aglí bert agus rudí mar sin agus darbar sé mar mar rinne ach níos táhachttaí fós stoi tusgur te go leor darse gom ó híomh na craoltaireachta rá agus mar de me tá baint páes lá taineh an buchas le dí. So tháinig me machchas a géim cumarsáide rábhílagus a ceirdeag agus is dóin taí éibre le TG Cad agus an job for me an RT radio na Gaeltacht agus dtíon lá taineh an is creaaltar mór le rá, creaaltarí mór le ráid a dáidrám agus searm gám a bheith anrá gúil me baintach leis a dáidrám a gúnaí.
hí tugrabeg fi láh am míon daoine go leor brand bhaid cam rá os cín 100,000 locht féchanna glórtíide chamáile má mó cheann. Agus bí muid riocht feachtas me an hóseiltó agus rudí agus an sin níor sé mena a dtíir ar mar agus bheith mar láidehoide de glár freisin mar choláidehoide de glár agus in áide ne hagus na deisinaí seo catú ghlachlób agus catú éibriú son má le chola hortile agus ní me sin tuchatar ceachtan í sí agus cóirle ach sin ceann a bhracha. Tá neidir ná amhaint teachta híal ach fis bheith cultú gearháil agus Péidir amach me se ná mo chóirle héine leannacht nach mo an chaile amach neirid. Cóirle B a chuirtaráí agus siúb san olscail, nó cóirle B chuirtaráí sa síl hééis an olscail ágáil nó cóirle B chuirtaráí mar le chuirsaí díospóireachta mar eile had a bhaine leis síl tóige mar walla ar bhealach amháin cé nach meann sé a gaiis an scaití agus go daoine ar do hon. Níor hainn ceann telamsa ach smálam na sé mar ráitis caiinte leanmíon de chrí agus sin fágan ar me sin ná cé nach mínte éasca sin a aimsú sa géad aimsid. Gréir mar tú fáil ní sinne, s mar deime níl mór an idir mis agus sib seo híh blianta chut me cheappa a réon chuma. Tógann sé níos fuide nach cheapan sib míon de chrí aimsú ach tá me duna ceann na jobnaí is sáir darlumsa sa lá taine bhain mar chuiltar gailge. Agus tá sé ceann rudí sá hála chum héal. Tá ráitis úsáidn siad Somália mo hisismóí má tá rud cinn san áráid tarló se ach tá mé heap bhfuil baintí go duine leis freisin. Má tá tú gearra rud cinn bhainte amach tá bainthór a tain leis freisin agus is futain rálagus na deisina aimsú agus éibriú son. So mar deir me buchas le Tomás agus le locht Léinn agus le Pádraig agus choláine a cheap go méidir go sé céalhar mis chuirsú ar státe speechal ach mar deir me leanagaí míon mhór gríthe agus faoiad tu se bán. Agus mar deir me amach me chomá céanna i gcinseachtaí se cad cheartta bíonna agus a géisteach leis me héon go persint a níomhacha chaillarm. So gur magaí. In is chuirde cíam ghfuil na moltóirí ar neis sa seamra so beag torann na díospóireachta a going solahad ach ribh sin bhhailm gléachaí ana bhanis ar Pádraig Ó tacht cahirirlach ar Gaeling, tacht chun cúpla focail a bheith aige libh. So chuirgí búlabós mór, targí búlabós mór de Pádraig Ó Chiara. Mágad Hamáis, cháde ceann Gaelín fearm fáilte rúh agus buchas go sé bin se géisteach a cuamach leis na cainteí bretha fuinneola splódracha mí chrunne uintí seo. Is mis an dinosaur sa siomra. Creaaltóir telefíse, bunathir TG ceir, éibrí le radio na Gaeltachta agus tá me brodú leis chola cheann gan rudí sin. Ach an rud a smú me brodú leis gur thug am chláin na Gaeilge a ceir. Agus go bhheiciminis an chláin sin a caiintlan na go gasú héin na Gaeilge. Is féidir é dionne. Agus is gá dionne ach is féidir é dionne. Tá cadam san ísúil menis an began nín cuairlacha a rí freisin chumáile sin scarach óg seo as cossearga bhí caiintlíb. Agus sé seo he. Cén fá bhfuil muidin seo míall bhfuil Gaelín riocht na níospóireachtaí seo. Cén fá bhfuil Gaelín an? Mar gur tháinig an glún ar chéimithe agus á chéimithe bhís na cumann Gaealacha in na choláistí tríú leabhfuil ag an nám léibhéal an 1936. Agus stúradar léibhéal a chéint chuid rámuid agus gur medáíonna seo. Agus tuchan láfaí an blianú róna rééis mu dimi agus scapan na minéilen fuide dain nó éid fud na héan agus fágfar tauchaí na Gaeilge rih na hamadáin sin tá sa Stát Televis nús rinéidechas nó radio éan. Cén fá nach bhhanan muid le chéile. Cén fá nach símuid le chéile a se go ceann gemlíanana. Cad a thorcan drámóg bheith díospóireachta agus bheith breagnú chéile mar a bhíons. Ach fanna muid le chéile agus bhunaíidir agras tar bhainam an cóchaidirh. Agus sé bhí anna Gaidí de cumann na níor scalaí in na cumann Gaealacha in gáide in gan scalaína sna hallscalaí eile. As an ggóchaidirh bunaí bhan idir cór
dhéon dá riide an ahhechan sa litríocht agus náitir freidir na húdar agus na fillí beir an glúnóg sin dúg sé an nuíocht. As sin tháinig Gaelin, agus sa bhí gar a rudíalíon agus gan bheith gúnaí brethir diontas na stáit agus é sin na láimhe. Agus as sin tháinig na díospóireachtaí seo, as sin freisin mar a hálín sé siad Gaelin rinne an 10 iarratas éireannach stáisiún telefíse a bhhanú 1960. Agus míall gur an na radicí an Gaelin chusplóidirach sa fanúil sin an rialtas nach me se sáhaite a hortómh tá chuú faoi sá radio Éirne agus haíchiad rinneú radio telefíse as radio Éirne. Mar sin impí tag go marí ná seo. Tá bhéid bhór núil a bheith caint, tá sí táhachtach agus a bheith scríomh tá sin táhachtach ach sé gníomh an rud. Tá rud le dionne, Tá gasúir le giniúnt agus tá gasúir le tóil agus tá salpardín le hól agus tá benadá le niche. Ach, más féidir linn gníomhíonna, tá ceart ag an rúm, tá táchaí ag an Gaeilge, is fuamhse tá se hacrú cén táchaí sin, ach ní dionna se ble cainte, dionna se ble gníomhre, gur míle magaí. Gur míle mágad a fáraigh, anis tá me chun léach ar féile Macdonacha atá ar thaobh an stáidin tá taxúas chun na torthaí a thartúing. So má bhuichas ribh sin don trúr máiltóir a bhí ann, féile mé héin, Áine Hensi agus Catriona Bernach atá an sin, so tá ar búla bos mór dóibh. Tuigim go méid roinnta go bhfuil sásta leis an gine tá déantacha. So anis gléigh me ar féile Macdonacha taxúas agus an iran a tháinig sa dara áit a thartúing ar dúis le dháil. A chaithirlí, a íochantóir, a ghainúisle agus a mhic léinn olscoile. Is údar misní rumsa agus ábhardóchas an na cantóirí ar fad a bhíonn seo an teachta láthir, severas cante, túraméocht agus cumas cante a bhí acu bar fad. Agus tá bólabás tilte ag chulachantóir a leabharann seáinne. Bhí buí cantear an telefís, cantear na meáin. Agus bhfuil ceiste na. Ratchis na vatchis. Péát, bhí dína cantear an telefís agus na meáin. Péát agus tá díire an na cantear yoga tan seo ar fad. Péáte dólam tú de chud Gaeilge ar telefís, nó sa máile, nó na meáin. Tá sí ó fólma go patente agaí ar fad. Díospóireachta iontacha bhíonn seo, bhí Gleneagle, teachta láthir, bhuaicphointí, agus bhí an deasla chéile. Ní ar thug se faoi chéile, go fíochar, ach rís tá se bhla mulla. Ag dearan le bhí muid ar réon tóirí go deire, bhí fuirna bháin a chuí a bhaim oran, bhí siad chorm, bhí cumas agus bhí an bhuaicphointí go patente, bhí siad an bhuaicphointí a níisteach tríd a gant. So dar a háit tá olscoil chorca. Ach sa géad áit, faríor ní féidirlach bútearáin a bheith háin. Tá craobh na bliana 2022 gróite ag olscoil na Gaillimhe. Fair play even sin agus tasíú in cúpla Greengraph agus Justin Brunna i ghéanamh iníg sin. So ar dúis gléigh mé ar an iran sa dara áit, Foireann B, Coláiste Hallscoil Corcaigh, Pádraig Ó agus Méabh Ní Chonaill. Má hagann sibh sósan sá ar mo héamh clé. Dénig Pádraig agus dénig Séamus an Brunna ormh.
agus comála sin fáiltíimiid rih Raymond Ó Ciarán phríomhhaimimeach Gaeling a bheith Séamus Ó na Victória comá. Okay, cháda agus inis gléimiid bútóirí agus champíní do 2022 Foireann D Olscoil na Gaillimhe Séamus Ó Scanláin agus Caoimhe ní Bhíonn. So, má héann sibh trasna in sin chun an chorn a bhailiú agus tá 2 bhain ordíomh comá. Mo bhuiachas comá don cho ebrú go bhaimís gach éon bhliain de conra na Gaeilge don gomórtas seo a Reáchtál agus tá ímarnig daireachtaigh in sin I Séamus na Victór son conra na Gaeilge comá. So, mo bhuiachas do gach ainge cabhairigling do maréad láran agus ód iarrainn Gaeling agus do bhuileann sin comá a bhí I cabharúling leis an srothú beo. So, fair play díomh buine gí tainmhas an méid eile don dhearra seachtaine agus cíimiid a céile ríis de bliana se going.